Thuyam kaisa thulaibo hik sai unglaibo nukung hukung khalaibo bwsabutui manui phano tini nukjagui phaikha Khwai champa awar PS ni bisingo khopjak tulasiko Ram Dewan kami amchaini khorokcha takhukni hik o takhuk ni hik no ongkha tini takhuk Saranjit Debromani hik tini Buisho Maiklai Bakrani Chamani Yakulo Tam Hunke Bohok Shawhini Hati Wothangi Biti Paina Thangmani Bukhukjik Bobot Poti Debroma Kifilia Nogo Bitibo Pailia Ogbo Shalia Tam Hunke Tai khorokcha shal korokma romoi chasmai chalai tonglaimani obotini bini saimanlia Saranjit Debroma tamo hingke borok tini kokdukni bisingti koronglaimani hayakeba koktmani bisingti koronglaimani obo saimania khogimang no tono paithakni salo buisoni sal hayakeba Buishak mas bisikatal hinlaimani o shalano tini khari thangka tai khoroksa chalabai bukhukjik khari thangmani sal ongkha thangnai 14 tarik salmarini sal kchang jorao bohok sawihini o bukhukjik bubo poti Debroma hatiwo thangi bithi paina thangmani Kifilia tai khoroksa chalabai khari thangmani koktoma tabuk hingke achukni sal jorao hayakeba achuk sal kachang jorao bwsaino kokdukni bisingti anata nai tuksidi ang Bengaluru se sokpaikha hai hinino sawi khnarimani o takhuk bini sai Saranjit Debromano anatai tana tuksidi ang Bengaluru se sokpaikha tai khorokcha chalabai hai hinino sawi khnarika oboti rokno khnawino tini hingke bini sai hinjaknai sajuk sajla rokno tui bahaike ang saichung bisi kolokma bahaike kati sinai tini Thuyam kaisa thuibo abahaike pogui thangnani nangkha obobo poti Debroma ani hik ani logi song hai engino tini kokthum thumnai koktoma thumnai rokni bisingti Bengaluru tiprasa lukurokno bahaino malai tongkhe nugui tongkha khai ani hikno romui tonani bagui kok kacharjak o bobo potini sai hinjaknai takhuk au obo nongkha tabuk joto nungnai romiton diboni